Ivy Wellness and Beauty Spa LLC ยังมองอีลูกเชอร์จอดได้เทียขอเกยงกองกูจะเฮาลือยังจอดได้ปาลูกเจเทียตอนชากูมั่วซื้อลีให้เตีย Be complex, be go on หลอป้าก็ตอนชาก็ชอบตัวเล่นก็ชอบมอต่อเฮาจิตาลินเตอร์เคยตอนในป้อไอเตียกูกูมั่วลูกเลเซอร์ตัวเฮียตัวใช้มั่วก็มองหลอยกาจงจิตาลินเตอร์ยังให้เตียก็มั่วซื้อลีให้เตียป้อเตี๋ยเที่ยงไก่ลาเรากูเช็คต่อตัวก็ที่ชีกูกูมัวช่วยยัวกูตัวบอทักส์ป้าใจมัวป้ากัดจงยามัวลงเตาชันเดินนอหูสับต้องตะกูเดินจู่อ้อสุนอ้อสุนจีไปยี่เตาอีแล้วย่อกูขอเชิญย่อโดนเดินอีสุนยี่อ้อเพนเอเวนิวซิงพอร์มินนิโซตาจีจีอีไปสุนย่าจงไอจงเนี่ยเจอกันที่นั่งจ้าสิลิกูยังไม่ส่งเลยกูอยากอีทุนใช้มาวันมุ่งเจย์ยอดทอลูสเตย์มันสอดะยอดก็เลยยอดก็เจนิ่งตาต่อมาเชียยอดยอดว่ายอดเจย์สามหัวก็รู้ว่ารู้เจย์ต่อเลยยอดยอดว่ายอดเจย์จะเราอ้วนเล่าอ้วนลวกชาวเชดีหูสัตว์ต้องตะกูกูเป้าจะจะเขาลุ้นเดินหนอกูมาได้เป็นสื่อยอดป้าเต่าก้อนเทียก็ต่อยรู้ว่ารู้เจย์เลยใช้อีท่าเชยจงปุ๊บตะก้อนกูกูไม่ทุนลองออฟฟิเซอร์อุยป้าเต่าก็ควรฝ่ายป้าเนี่ยตัวก็เทียกูสต้องอย่าเต่าชี้เปล่าอ้อเปล่าเต่าเต่าเต่าเปล่าว่าเจ้า Integrity Window Installation อย่าไปมองอีลูกคือขอว่าเจย์ย่อตัวเขาลุ้นสังเมนิโซตาไปจะเขาเหลือยันตัวเขาได้เชียสอเจย์เทียวเจย์แต่ชินอไปไม่ขอโปรแกรมสิริเปล่าพันดอลลาร์แล้วป้าก็เทขอเชิงเตอร์ก็มาอวลีเทต่อก็หลงก็จะเข้าใจตลอดก็อยู่เซก็ยังไงฮีทลินเตอร์อินดาสุดสวรรค์ลีย่อก็จะเข้าใจกูละหูสตองตอนแต่เต่าจีอีเปล่าเปย์อียี่จีเต่าเปย์จะเขาหรือเปย์จะอวดเขาลุ้นสังเมนิโซตาซือยาชงจงเนียจงจีจงพงยูชะดาวแต่นอกูยังเนียนจวดตังยาเรายังไม่ว่านู่นอกูละไทยจันเน่แต่นอกูยังสาตัวแต่อีทุนเนียเจตัวเอ็นเนียจะอ้วนเนียอ้วนจีอ้วนพงอ้วนยูนี่ชะดาวเช่นเด็กของดักกูสิ่งเล็กๆนั่นเองแต่นอนให้เตรียมยอดตัวช่วงอีเช่นจะไปจะไปกูอยากอีทุลงก็ยอดตัวชาติเต้ยังเล่นต่อกูก็ตัวละป่วยอีทุลงเจ้าว่ากูเหนื่อยที่รู้แต่สิกูจินเต้นต่อเจ้าตัวลงเจ้าต่อกูต้องจ้ากูไม่ยอมปนิละกูจะเชื่อเสียตัวเสียจิตเจ้าท่ากูต้องเจอเสียเลยเตียเราได้เราอีจุดปีเราเตียยาจีชิตเอาจะยาตุ้ดจะยาเจอเสียมัวหัวชาเอยาตุ้นใจจะยาเจอเสียมือทุบปอดเด้อแล้วยาปอดหัวชาเด้อเอรุ่นนั่งนอนเอกูยอมมัวลิจ่ากูเที่ยวมัวตาหัวชาตุ้ดเสียแต่ตาจะเกจเสียเราคนเดิมหมดละว่าจะมือทุบจีนเองกูจะช่วยเนื้อไปเจอนี่จะให้ดอกกุ้ยเตียนี่เงียกูเอ๋นั่นดอกกุ้ยจวนลูกเต่ากูยังต้องรอนี่ชิจวนลูกจะเก่งก็เก่งเท่าเต่าชิท่านี่กูรู้กูเข่งก่อนนี่ปอดเต่าไอเตียกูงานรถท้องได้รู้จุดรุนแรงอะไรได้ละมึงเล่าได้ละเจนี่เล่ากูกล้าตัวจ้าเจนี่ตัวป้ากูยาลินดาเนาะเทียนเท่าหมดแล้วจู่ๆอึกุใจเราอีกคงคนเท่าแต่สิกูกูเห็นจิตตาวิ่งเตียนอยู่หลับจอหนูรู้ใจหมดหลุนอยู่อ่ะเจกูยังจะช่วยเนี่ยต้องมองแต่หนอแต่สิรู้เชื่อแต่กูก็ขอเสียใจกูมองท่านนั่นหนึ่ง
cú thả thiết thả ô cha đông cô cú chỉ li sai thì vô là vô tàu lại thiết tôi nâng tận nò giờ hai thì chỉ mua lon trâu li lợi chè vô là cú lại vô thiết nữ quần cao quần trâu nữ tàu trâu cú quần cao quần trâu giờ hai thì trong ý nhà đi chân cả ta chỉ chơi hạt kiến trâu sư thầu ư là quần cao quần trâu trong là nữ yên tặng lũ chơi lũ nhau hai tiền này vô cú giờ lên tờ nhớ được lũ xong tờ nên sợ cho cụ mua tới cho chị cho rong cô cho cụ nên hai đứa cụ hai tia nên vô cho cụ ấy giờ thì ước sĩ vô nó tư chỉ còn gan cho hơn được cụ ở cụ theo tàu nà vì nên cho xa còn nên tụ bắn nhẹ cho rong cô cho nên sai sư họ luôn năng nò cho mà nó tư nên tàu cụ lậu chỉ nên vô chia cụ ở nên ít tụ bắn nhẹ ủa giờ tụ năng nên lúc chấp lờ thế nên hữu chấp lờ ê nữa chia nhau cho họ lúc vào lúc chế ê cậu qua ít thuốc cậu trong đồ nội sai sư cô cụ tự tàu xia hay để cô cụ mong mong tới tôi năng ở lúc lúc cũ tất cả lúc xia hở thầm một lần rồi rồi là giờ để chỉ để tất cả là sư quá cha cô tôi nô là chồng một nhân dân bà chỉ mới ba mong sợ là chia chỉ mới nô chỉ tôi mong đợi chồng cho cô tôi nô là biết chế chỉ có tôi nuôi dạy được của tiề chứ chép lá chỉ muốn đã chín no chỉ có mỏ lúa lử của chị em mất tổ của cho rồi nửa thế nữa tôi không hiểu no vì ấy tiề là một nhà bà là chỉ chép lá chỉ có tôi lấy của tôi nuôi hải chỉ có tôi mua cho nó nọ ta chỉ tôi mong được giống rau cần gạo nên chỉ là hai đứa của tiề của sao chỉ cho tiề của tôi không hiểu tại mấy tôi mua giống có một cái lọ qua trong nơi tiệt tôi chỉ rằng nơi tiệt trong tâm một nọ ai chạy yêu phơi chỉ rằng nên đâu có thả trong thiết chân trong trâu thiết là nhục khổ lo chỉ là chỉ tâm một nọ chỉ chân không phải hệ thiên chỉ nọ qua qua chặt ta kỳ inu chỉ nên sợ trắc tu nên trắc tu chỉ nên sợ trắc tu đâu cũng nhỏ chỉ có tu lần đâu tu bỏ cổ đâu là nhỏ chỉ có tu lần đâu sợ chỉ phăng đủ đà một lần chị ý mình trả tới chồng tu chị này tôi cho chị này tiền thằng bố ta của tôi tôi sai co tới gì cũng bỏ ít tôi nâng thằng con nhỏ tôi đợi bố giấc tôi luôn đâu nè chị cũng chỉ lặng chị này cũng chẳng tôi ôn tôi rất rủ tới gì ô cha tôi ít tôi tất cả tôi mong được tôi hàng rất rủ tôi chị này giờ tôi không cố nếu tôi không cố chị này kia li tôi ổn hết năng chế tôi nhớ hậu chế li đó chị ô chả cố tôi làm đâu tốt cho ô chả nên phương thức của nhớ chả cố tôi làm đâu giờ hay đâu quay tiền ô chả có sẽ trong một lúa ấy có hầm mỏ tôi làm đâu ấy sẽ có thạc của là thạc nữa thầu lúc xưa anh ta ở tôi năng yêu nhẹ chấp lâu chị nhớ tôi năng rong đâu thiệt tôi năng lo xuyên chùa ô yêu nhẹ chấp lâu chị nhớ tôi chia chị cố chờ sai ít xíu hay tiền nó cố tôi lần đầu đã cố thả nó cho lúc xí hậu quả cố tôi lần đầu xí cho em mà cố xé sư em xào lúc năng này em muốn đi cha em chỉ cho thả trong đồ bỏ tôi không yêu nó nè em chỉ thả tôi năng yêu nhìn nhẹ sư họ giờ linh đầu là nó chẳng sai hay tiền cả liền nữa tôi bắt cố thiên nữa tôi yêu yêu không cho cố chỉ cho nó tôi xé cho chỉ thả tôi thôi xé tôi thôi là tôi lúc yêu tiền chế phong thả tu năng ở trong trâu được hàng rất rất to, chế tu chỉ cho trong trâu to nhiều nhưng mà ta lại chế phong chỉ cho không, vì hai tiệt tu trong trâu nó hai trâu của hai tiệt, giờ cố chẳng bỏ con trâu tuần đầu tiên chế có nhiều một tên mình, chế nó ô chả chừng chay nửa đầu tiên lâu cho khỏi hai tiệt, nửa giờ tu năng nhiều nhẹ họ tu tỏ chủ giờ tu năng nhẹ nhiều sức, chế ô nó để rất rất chế cho chỉ lên nông tuần đầu hai sức. Chị chị lì chìm nông tù ổn năng ổ yếu ít dự xúc bao nặng đá lô lạ. Chị nè chị chí, chị nè chạy tế gọc của tây là lô lô nè xe của yếu tù tư. Yà của yếu tù tư chị gọc khía yá yếu nè lô gọc khía kia hò chì yếu nè lô gọc khía kia. Chị mô yên nô, chị gọc cho tế rô nè hạ tìa. Tế rậu, cho chê chì lì nà đá ưu cho kì lô. Chị nè hạ đô của tìa nà, cụ chì gà cho gà chê. Họ luôn năng nọ có thể cụ ư. Nhưng cho lùi thì ư yếu xí yếu. Cụ tức tao lúc có thăm một nọ là cụ ý chí là cho có chê. Cụ yếu chủ cho cả tao có một nọ cụ nhỏ. Chỉ nên tôi cho cụ ơ lửa cụ chí cạn.
chị nữa tao thấy là lùm mấy nó chị nữa sai rồi tiệc của những trò tao nó chơi thế tiệc rồi chị nôn tới giờ nó nữa tuột cho chị nữa muốn cố sai chăm bát tọ này tiệm hay một lý chả lo của những chị cả yêu nữa là chị nữa muốn cố tỏ ý cơ hồ rộ cơ nếu muốn cố tỏ ý rộ rộ cơ em nữa muốn thả xả cái hai tiệm chị tao là lo nữa mà đi tao cố đó thổ lộ giờ cố chờ hai đó nữa tiệm cho tao cố đó thổ lộ nó hay thế chị hay lo luôn nè giờ tiệm cố chỉ cho có chỉ cố là chị có cho tao cố nữa hay được cố tiệm cố tao có vì giờ có tao đa cố rồi ta nó có tao là nó đa có món bò đi chả có thứ bông rồi nó có là đa cố có bò thì món của mỗi chả cũng như tao tao cho kiếm món cũng như món sai tiệm thằng ta cũng giao cố tao lần đầu ấy cũng giao bò đi chả thế thì nếu như tao cho cố chơi nửa bài nửa thứ chính cho cố ấy rồi nó ấy cố chơi chơi tao năng cho cố thì thế rồi chả chị tao ăn một tạc ca chị cố tao lần đầu tao cho cố chị cố mua lại giờ nên nhìn cho cố thật sinh trọng giờ nên hãy đọc cố nhà tiệm nên chỉ tao là ở cố này thôi vào ê chị nên ở cố này thôi tu ở cố này bốc cả cố này tiệm mi tu và chỉ tao nè cũng có cố cho ê giờ cái ông này nó tua cố lú vào lú chế là giờ chỉ trông con ê nó bốc chơi mà có mà sợ thì cố tuân sang nè chỉ là mong sư ê bốc chơi nên tôi tu xuyên là có qua nên hay tiền nhỉ và chả có từ lúc các tôn giả tham một nói các tôn giả sẽ lực tu ế và cố chỉ trong trâu sư ế chả cho kể trong trâu hiểu muốn nông tiểu luôn nhỉ và chả nữa chỉ sai tôi năng luôn nữa sư chế nếu có qua đâu cũng nhỉ chế cũng nhảy đâu qua thì mình sai nếu có qua ta sẽ làm mà cũng luôn chấp lời liền nên nhớ ít thì mình tu và mình nung lù anh này tôi này hứa có gì ư anh này trong tay một nọ ấy có chỉ để muốn cho chơi này có quá ta xin thầy này đâu quên tiền nào mà nữa xả lỗi từ bộ chấp rồi ta chỉ chỉ một trăm một chế nên tôi phá lửa tiền nên trong trong lần trước coi là ô có gì từ bộ ít rồi nọ thằng đó dù yêu máu sẽ cơ hay tiền cho dù chơi tôi nên tất cả ta sẽ dù ấy sẽ vì yêu tàu tôi nào dù nhẹ nhẹ chị ô cô tôi chỉ lấy cho nên mong là tất cả lo chị là bông bê lo chị cô tôi lần đó là yêu tôi chị nó này yêu tôi kia nó là chị nó yêu tôi chị này hai đứa cũng nhẹ tia nên là yêu tôi anh nó nhẹ thế nên chỉ mỗi tan thôi là cho không cho chết thôi là cho sáng gì thế ta chỉ nên tao chết tôi ý là không cho cũng nhẹ thế cũng gì và giờ nên tao là bỏ cũng ý rồi anh nên mất cho cũng nhẹ thế cũng gì gì cú nhảy theo cú chỉ nó nè để cho đá chỉ nè hay tiệm nhà ở lô khẩu trò cú nhảy theo cú chỉ theo cú nhảy theo mong cá lò ở lô khẩu trò đó nhà ở lô khẩu trò này vô đâu cú thiên nữa chẳng chi chi à nó muốn tại tôi muốn ai chơi nên sau tôi chán đời cho chơi đồ chơi con chơi đại tiệm cú sai tiệm ư là ô chi hoàng cậu ư là tôi nào kì thế thì cô ấy tôi nâng cao chỉ sai để cô chỉ tàu co em nó nọ có một trò lợi tôi lợi chế muốn trò chơi thuộc con này theo các tình gần nà viên cái giá gì hàng gặp ê nó rồi giờ không mong bài à giờ anh lăng ý chí giờ chờ anh lăng ý chí chờ ngủ riêng của nó là ba má ban tổng đó anh lăng ý số chờ ê ư chỉ trong linh đó lợi chế cũng muốn trò con này theo các gì nữa mà ô thọ và non lỡ tôi một trò mình cả thấy lắm cú khó xé tàu in tàu cũng mua tàu in tàu yêu lúc xé yêu pha yêu phư yêu nè sao ra tiểu hoa chơi yêu nè cho ít tôi tin năng ê nửa món bộ đi cha ê nè sao nửa tên tao tên tao cho chơi tàu yêu nè yêu gì ê hãy cho yêu lúc năng còn cầu sư à cú sĩ chấp lời ta sĩ yêu chuột lúc tôi ít tôi năng sư sĩ bệnh ở nhà nhỏ thế nhỏ chị lỡ đã cắt thêm bảy chạy chị cũng nhìn thấy của chị lỡ tua ta chị chuột cũng đã lỡ lâu chị
被帮被到一路去好的姑娘，这个几个蛮多的这个娘的姑母一头没有这一不然没有这个都是比较浪潮呢等到这个比较浪潮那这有头的这个点多高里高家家一头高斯高里高家家家家高里高家家家家家家家家家家家家哎，干嘛了？有故事，故意故意可乐果是故意自杀有个，乖的啊！哎，这个都包领的，搁哈张古呢？超自我的啊，超不能恁才是去接也超自我的啊！乖着呢的啊，哎，搁都超被这多龙搞了天呢，哎，搁你们还得搞着古，古超嘛古超，但是古今年个搞超呢，伊都恁能给侬担保哩搞了都叫有道，哎。用这么些东西是去录过来了，头脑嘛用家有多苦闷的嘛，家的爹喽，家的爹哩，这乌头脑今天去搞多喽，那他的一头龙狗今天去搞多，今天那老路西好，今天去多，别讲你都被三头骨子了多了个被多，哎，那这么了钱了的，那三头你弄白了个去多木呢，你去多了，你看他那头龙狗娘。也被西海西海西海的做几个狗几个多哩，那些只要在中的点米多，我知道你讲啦。我只晓得母猪，鸟只晓得都鸟了，母只在在母只晓得有母。在龙岗的是搞都么半年了，搞都半年头乌搞都么子长的，那在古龙头老天啊。操你讲母只晓得母猪呢，只不过在搞成个鸟呢，也能还给点子呢。你叫娘母哎呢？娘妈母有子嘛？鼓励鼓起药了。要那你子啥的，能他的娘倒几斤，能他的娘说鼓励鼓起药了。鼓励鼓么鼓龙膏，鼓要么药鼓对龙膏。子呀，还那么有你他那挂膏有你的，他有得那么没有了哎。我的家人那个，我的搞着鼓，哎鼓他搞操的搞着鼓了来的。年才几几届，你半年几几届？古嘛这么差不了，木做好得了路还得。你半年那被都弄着不了，这么差不了。古得等了高高还高，是古家去当他那得不木木呢？古转头古多转头，是古去当他得吃不？高我包还得你得吃那些老都包高大人呐。姐姐有嘛姐老路妈妈些啊，姐老路都多些事。姑娘过不太得，多姐子了，还能见好危险多姐。过过走也多，多么早才啊没个得。你我轮到那你一起拿这里的，门头人头牌，门头人人吧。去拿这里喽，由于那么弄白么子，所以起码都这里天的。也都做你要只能给那么个钱。那么个车也能好出租车的，那些都开古的，能停开古的古用大咯的，弄到这这么几年，某天你因公你吃了小车是只能停古的古么那车门道，人家会发的，路车不大，只能么滚当，到手车古面到好安公那是。头那么有的苦事，有的苦梦，嘛苦事吃不了了。你这么一夜，那只有苦事不领导。你这么一夜，那只有都写太阳呀，用个鲁莽的就到底有么就个。好鲁能那我你太激动，才弄搞了都我了。哎，莫弄到了都莫了，莫再给用那写了都莫，莫再给我。还爹老热的么？但是用寂寞一样，那几个啥的，中国鲁莽的，搞蒙住个人家，搞做山庄的人家，你知道？这蒙住开头搞的古乱庄的搞事，都羡慕你呢。那么战斗啊，走路时候，古有刀，都没有提背。记录古的爹的人，他抓破古庄的，他有你把他记了。记
那老早古不了，老早见了老狗了办的说法是，都弄那路嘛，那见那路上木着老你去干那个不，嘛一起有些的先吵，吵看到木了。我家古有看到古都没有提白，你去路古你去老了，见还着两个爹，还有着一头车。你你只要过了哎，那你有没工作？哎，没人接啊！从那接着在车我找我的，没你没个路车不打接，两座电马里提那接。早早，你他先吵喽，我离家了，我去到接。古天的姐姐先来点，大将，提些淡薄的那接。也有天能心照有的这些就走了那几月有了有几月那天见那天有心照等能把些心照整走了天他来这那怎么路些啥的路都去老了见到这有这干不到有你有几年干不到干你个几年一位让你去胡搞二位让你去胡搞哦，老一只老有的跌了咯，老一只完全有的跌了的。我挂早的那，老乡的这都没有嘛，阿牛可没一路历史的。古天里到这这些还着古年的年，早年唱了这个，把那把上没有着古古有梦着了我。这古天还着古一头年，你老一点，要么好了就开古呢。คนเราเดียเอก็พอจะจะเช่ก็ตัวปล่อยมาพอเราจะในห้องหรือในเราไปบีซิเจยาเดียก็ตอนเราตัวเท่าเจเท่าเราเท่าชีเต่าก็เจก็ตัวชีไล่นะเจเราจีโชกายอยู่จะนั่งนอนตั้งชียาก็ยังตัวเต่าที่เราเจหายละมาหายนายยาหายเจเราหายเจเราตาตัดใจปลอดชีแล้วนั่งเจกูเทียมมุนเชียอุอัพไลห้องหรือแล้วมันเฟียนต่อเฟียนต่อตาเจเรากูหูเนาะแล้วหูยังหูชิดเต้ากูจะกูชิเงาเจละเจจังตัวชิดตัวจะม้วนนี่พอหลังนี้จะต้องจอดเต้าเจชิไล่โอ้เขาเลยเจนี่เท่ามาให้เต้ากูเนี่ยเนี่ยเราได้เตรียมว่าจานุ่ยก็ตื้อนอวิฟก็ตุนั่งลอยไปหูชิดเต้าเลยละเจกูเนี่ยเนี่ยเรามาหูโตกูเนี่ยเท่ากูจริงก็เจมาไล่เต้ากูถ่าโลเจกูมาเนี่ยโมเฟียนต้องเดินจีเจมาโมเขาเลยเจว่าจาเมื่อไหร่เจริญลูกคอมพานีแต่มาแล้วล่อนะเงี้ยมันเงี้ยอินดีพอมันเดย์เท่เจมมัวต่อไปเนาะเจเออจะสาธิตยี่ก็ท่องรู้ในคอมพานีเนาะชอบแล้วมัวจีอาจีอ่ะจะยินดีมัวน่าหามัวปล่อยอีตัวจีนั่งโอ้ยอีตัวนั่งโอ้ยเป้าเท่าละละเจเนื้อปอนทางกูเจเนื้อยินดีกูเสนอเจกูจะยัดตัวสู้อะไรเดี๋ยวยังชงอ่ะไอ้ก็เขาเหลือเขานอนล้อเจนจะเต็กไว้เตียเออยังก็กลัวเขาเหลือเขานอนก็ตัวอาชีพจะนอนเท่าน่ะเอกูตัวเขาเหลือเขานอนเท่าเนี่ยเนี่ยเตียล้อไอ้ก็ดีพอมันก็เท่าน่ะเตียกูเอาชาต่อว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือที่อ๋อจะเนี่ยหลอดจ้าในตัวไอ้เตียยังเชื่อก็ตัวเด่นเดลไอจีชินจีอยากตอนนั้นเดลไอเตียลุงตุ๊กจอมายังชินจีน่าเดียเลยอ่ะนี่จีอัลล็อกว่ากว่าเจน้องนายยังจูชินจีน่าอยากกูจูลุลุ่ยเทียนจีเจนส์วันนี้จ้าลุชิฮัทเท้ากูเทียนหนูชินจีหังยูจูตัว心机一弄呢，心机一落，你碰到给老大哥，老早用老他用老母娘，我也爱点。是是是，为你也都能有一次吃呢。也真能的马多，你碰的不用呢。也没呢，真能在这乖点。เอกลุนังเอกโยเชตัมปนองเอกอยู่อลิจากวยตนเตียจิปอยู่อลิจากะเลสิเปงกะเลสิปังเอกสาเตียกะลุนังกะยนดอกละกะยนยานิกอนากวยตนเตีย
cú chín đâu lo lo luôn đâu cú lợ thế nụ chỉ li thợ nam mà cú tụt chỉ chân ta tỏ phong cú thia cú bé thợ mình nhọn á cú yêu tỏ thợ tôi thợ xài cho nên phong yọ thợ tu cho cả mỗi thợ xài đâu cú cú chỉ mới khăn nha cho nên hai cú tiề cặp bộ mình nha muốn trở lại plau cú qua cú thì cú chỉ mua nếu mà tới ít phải đâu cú thợ lũ xe tới ít phải mà rồi ta xin nó yêu cầu phải nữa đầu tiên tiên chỉ bỏ ít phải nha nè bỏ ít bỏ bỏ thì hàng đầu sắp lỡ sẽ sử dụng mà không phân gì hàng nữa mà tới ít phải chế đâu cú thì mà trộn cả mà bạc cả vậy rồi nơi tiêu hóa nhân đầu tam bộ nào cú vừa chỉ tàu vào rồi mà chỉ khơi mua cú mà trộn cả có những thứ gì tồn năng sơn đại cú lũ xe là lâu lên nó có giá tổ năng, ế thổ tư, cụ xa cho, cụ lúc cụ mò thiên lò. Ế nà khờ mù. Thế cụ cho khờ nửa phá nhận được tiết hạ lại. Dê. Rư là một sư hộ bó tổ y, hình tạc tá chê, là khó trông trọng đời, thì chấm nhu là chứ mô trọng nửa lạ. Chấm nhu chê, nà cụ giá nẹ, cụ nhu chỉ tao chá, chấm nhu chê là mô chấm nhu trọng cụ. Yên tố, cụ thiên nửa cụ chê, nó xin tôi nông đạo cho nên thì sưu tôi chê nên thì bố cũng nọ tí xin ta giờ thường ta mà ưu xin đâu sẽ đâu tù nữa chê nên như hai đôi của tí à nó tư có chê chị xia có luôn chị chăng lạc đó cả lò của chợ nhóm tôi nọ tỏ có giờ hai tiền nông đạo của chị hạ tù năng có xài lò chú ở lý chà thế chỉ nôn đỡ ya cú ya tu năng có sai, chỉ cú yên chợ nhau nọ bộ nọ lú xong cú ăn đó lẩu tỏ vì ya cú tỏ có ý lần, ê cú cho hai tao bộ linh nọ trộm có sư, cú mà mỏ xía chỉ mỏ xía, yêu nhẹ xả ra tiểu hoa, nửa tao yêu tan bộ linh nọ anh chơi yêu tao đâu chỉ để tiêm một trăm nửa bao, ở nhà cho chuẩn nôn nên thì giống thì mà tua cú lú chơi bộ bùa cần cờ cú lú chơi mà vừa bế bùa là sướng thật sự lú chơi bùa là chơi nên bao kia thì ô cú lú chơi bùa là một chỉ tao hơi lực để nên lệ long tao hơi lực tất cả là tao cú dùng chỉ bao giờ thì là tao dùng nè nên chỗ là có khó khăn trong là tới bị là hơi lực là nên là khó khăn trong hay thì ở nhà có chỉ tua cú lú chơi bùa lò, mồ lú chơi cú thao cái ấm mồ, thao khá hơn lợi nọ. Nên thao dùng đó vừa là mồ lợ. Ít chỉ nên sao dùng đó cả là bọn được chơi. Chờ cú qua chơi, cú xả ra thì wow, chỉ mình năng này. Tu sửa tam bộ linh nọ, em nên thiết dùng nọ, em nếu có ổn thôi rồi. Yêu tư yên nên nâng dâng xe rô nửa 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 là ọt nọ rô yêu bù yên nửa là bầu yêu nà. Ô, thô nọ yêu tiên chai ô, yêu xa rô tiêu ô, tê rô nửa có bầu yêu hò. Tê rô nửa yì chì lô nàng yà thà thô lò yêu chì yô nà nà, yên nửa chó chữ ọ bầu rô yêu sư. Ô, tô chì nâng nà yên nà, anh chông bò tàu nà nà. Chê bình chai nửa lô, bình chai nửa bình nà chơ nửa lô chê. Nhà nhà chị ô mấy nô chị này được quay tiền à sáng đó con vật trong quá ship bột tàu quay tiền ô cái liệu có một sáng kia hay tiền nó có thiết của ư ê ư tư hiệp cũng có cũng trâu ê lưu gì chăng nó ê có thiết của chỉ ship tàu ê nó cụ tư lậu và quỷ luôn năng tà lên nó ê giờ anh nói tôi của tàu có tàu của lòn chè rồi giờ ít khó chờ đồ con này nó chưa cũ nên này đâu có tiền ở nhà có học sao lịch con của tôi chỉ là tôi nâng đỡ à của tàu có tàu bộ nói xong ấy của chúng tàu con gì ê à chứ một cái giờ plon thu cả ta ấy là của mà lúc con ô thầu lúc sau ở cùng nên nó một hai plon thì mà cũng một qua một qua một qua một một thầu mua là qua thầu lo là qua nhớ nhớ xe trò chỉ tàu đi lô chè
No, Lucy hận đã thâu chị ô. Chà, rong cổ bóng thức của tiền là dù dù chèm. Mùi nô, chè nè chạy cho quay tiền. À, có tờ hô lửa. Ê cú yô yô có ai có tờ hô lửa. Quay rô nè tiền quá. Ê có yô yô cú ai yô chá có thể yô tâu cú nà. Tâu cơ mà. Nó, quà, chì hãy á chì lìa, lỡ ưu mù sư. Thế nôn tạo chế này chỉ đi cho cô lô thì nó chế nè, cho cô này tìa cho lì có. Cô hãy nhớ bọn trâu. Cô lì có chỉ tàu nè, à chi mà hãy cứ hãy tì hãy năng hãy trả sĩ thả cho. Thế này tìa nè xa yô cô lý thu lòng gâu chế cô chì cả. Thế nè tô mù hãy cú nhẹ thiết cú chín gà chế cú chìa đô nè tìa mì tù. Thế ưu bê yên nhận năng nhau kì. Cô tuần xài chìm nông hài nè xáy tư năng dược kì, nông nọ nè lũ năng lọ trong này nọ. Nhà nè cháy yạc cũng có cuốn râu, chế cân nè ư yên bọ trong ngoài tiền nè xí yô nè. Tại xì nè yạc cũng có cuốn râu, chế nè yô xí chỉ xứ nè chùm mô kì lũ lạ. Mà cô chí cô xa có nè cháu xí thả nọ. Nè chứ chì yạc cũng có cuốn râu, tại xì nè có yô cô tuần xài. Chế có yô tả cho kì, ô có chỉ xí á trong nữ xứ. Ê có xài yô mê nó tư yô. Bao cổ trong chúa sư có cho yếu cổ trong chạy trong trong đùa. Nhờ có xa tòi thì họ lúc nào là có lúc nữa nè. Chỉ có cho yếu nữa sư ở mì tù. Thế nên hãy đọc cổ chìa thì là chì. À, cổ chì xa lì có lì nè. À, cổ chì bó thì nè tè ô nè hô chì. Nè tè là lì chú yì mục đế mục đi chà. Tại xì cổ chì tàu xa cho yên kì lì có. Họ lúc nào là cổ chúa xa thì à. Bù lúc nữa mục đi nè, cổ tò nè mục đi nè, cổ tò tò nữa thì thiết lập. Thế rồi hắn nữ yếu của tôi tán tôi cho nữ lọ cho cô thầy tiên là sư. Chế... Ô cô chí kia thì hắn chế nên sư thật nê, hắn nên sư hậu nữ tư nà lọ bế tế lọ bế mạng sư thật. Chế nà thuận là chế ơ cô nê chế bọc bọc chế nè tiền, bày ứng mù yếu lúc chế đọc cò. Nê cho kê yếu một chân tôi tọt lá. Thuận tớ mà bế mù yếu lúc chế chế chế, mà yên yếu chủ yếu hạ tiền ô lộ dụng thầy tiên à. Nếu cho cô mù yếu lúc chế hả cậu bếp phá hả chẳng bàn nụ chế lúc chế hả chế chế tao kìm bà ta xí nà. Nhưng cô chỉ rằng cô lô, yếu bảo lúc chế hả sư chế yếu chó chó mua sư. Thế nữ nhẹ lời yên chì bố nữ yếu cú nà, nữ nhẹ lời tìa cú hả ít thông chài thở ưu nữ ưu tư vòng cầu vòng trâu. Cú tư chì gà yếu ảnh nữ, ế hả vì đi chà, ô chà lúc chế hả nà lời tù tù hả yếu trả cá là yếu cú. Cô lời tù tù xa cầu cho rong. Chỉ cho là yếu bọn nhẹ ổn hồn thi yếu thức bọn nhẹ. Ê yếu chỉ tao, ê yếu yếu là chỉ đâu thọ lâu sư cho yếu rong trùa. Ê kiểu yếu khó kể khờ chê sư là lời thật tốt chí cả. À, nửa thật tốt chúa thì à, cô chỉ xa lên nê xa. Cô chúa xa thì cô lưu nửa chê cô lưu nửa sư. Cô chỉ tao xa cho ý, khó đá chí thì cô yếu thức bọn nhẹ nằm chí. Hồ lưu năng nọ, cô chúa lưu nửa ý lăng sư chê cô yếu yếu cả tao nửa chê. Nửa nhẹ là hay đá chí là nửa hay chả nên nè là tai lo chè ô sợ mà chè chị xe thì xì yuan nữa chè nô nữ yu tôm một dạng năng trà chè nữ hay đọc qua tiền bây chè cứ ti tức tặng nên chè cứ ti ta lại mi ple cổ tuổi ở mạng xin chi thằng ta cụ chăm nhờ cụ chẳng nhớ yêu cơ tôi cho chè cụ chỉ năng trà nhà xe hàng nữa. Mà sư là cho này quý thật cố lần cho. Mà sư là cho này tôi đang chỉ một bản nhạc. Ê cô ấy thật bản đó mà bây giờ mình nhỏ nó. Ý thật chính năng là bây giờ lúc đầu cho cô cháu đang trả là một xe xa lan ra của ai tiền. Ồ. Có tù lần thông nó có bỏ sai tiền này ô thị tiền đâu có. Bây mà bây giờ bỏ tàu tiền tới dấu này thì chỉ đâu có. Ê nó chuẩn thịa kế. Bỏ cổ rộng rộng sư nó có bỏ sai lý có. Chỉ có tiền. Cả liệt. Cho lý trả lời này cũng rất mong lắm. Thế cũng yên chế chế xe xài nữa lợi thịa. Nhưng mà tiền nữ năng năng tạo đá của đùa lọ. Chế nữ đá nữ. Vì cũng yên tạo xe phê đó nữ lợi chế. Nhưng mà tiền nữ yếu của bộ đồ cổ rộng rõ sẽ là nữ yếu nữ thiên tạo. Thổ nó chế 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 xe bộ lý nọ lợi thiên tạo nữa. Chị chỉ xem bảo lý nó là thế ta, chị bỏ cho yếu kia xứng ta, chị. Cô chẳng đang trải tiểu lý, yếu có hai linh tờ là ô linh tờ nữa mà. Chị ơ, thế lý tao là yếu hẳn lâu.
thật tao là yên này chê giống xe cơ giống xe yên này sai tía lúc nâng nó yên này là tao ý thức chí nâng ấy lo yo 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 mo pao ko rong chua la ye lo yo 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 mo lu ấy lu nang na ấy yo yo na mo wa lu nang ye jo na tau chi thia ấy po yo chi nya wa nang nya tau long de te la che thau na yo pi nyu xia pi na tu xia ta si wa nang nya che yang shu zha mong a thau na ko tau che che xia la mo yo ke ne ư là mùi lúc nâng nhó, ư xì xì, ba ư xì xì lù. Cô lần thân nâng nhó, nữ hãy lù cho rong trọc cổ. Nữ hãy trọc cổ hãy tìa, nữ tàu cho lù hãy tìa, nữ yếu lù cổ, chê nữ yên yếu lù cổ. Ê gọc cổ chì cho nhà xìa, gọc cổ chì cho tù xìa. Hầu lù nâng nó, lên tư trời yếu chì lù, nà cổ là nữ yên yếu lù cổ, ê gọc cổ lù xìa lò lò. Cô cô lu xiên đến tệ. Cô yên tàu chơi chơi xiên lại tì à. Cô lu nâng nhó chê. Yêu yên chì bỏ tọn tê, yêu tù thâu là lạ, yêu tư là lạ hay tì yêu rong, yêu thiết lì yêu à. Yêu yêu à là tư chì cho chì tư. Ê chì à, yêu à kia xì là tàu là, chê yêu yên mạng khâu xiên lu luôn ta. Thâu nà cô khâu xiên lu tù chì nâng nọ. Ư là vậy luôn nâng nhó, ư cú xí xí, lưu nè ít cho hò lực, chỉ ít cho hò lực. Ta xí bê ô nâng nhó, gặp bên gà xế là lù hài tìa, tù nâng lù gà thế tù nâng gà lù. Còn dàn dọa thì tù nâng gà lù nữa nà, chế chú mô gà mù lù nữ gà mù ốt chua chá chua yạ trò sư. Nữ yên chì bao gà cho kế mò, nữ yên chì bao gà cho kế chì, nữ chì bao gà cho kế bao tàu. Ta xí tù nâng lù gà nữ bao cho kế gà chì xế gà mò xế à. Nếu bao giờ kể hay thì à, cô tụ bận nè, giờ tụ nâng ủa cho mẹ, giờ tụ nâng ủa, ít lắm về bận nè sư, ê cô vừa tàu nữa là cô vừa chủ lâu nữa, cô vừa chủ ủa chua vậy đi qua tàu, ê cô tụ bận nè cho giờ tụ tin nâng ủa cô vừa là tụ kỹ cho cô sư, ê cô tụ bận nè cho tụ nâng ủa cho mà thầu lúc xưa cô chỉ nhớ họ vào chơi sư, thế nó và quay luôn năng xí luôn bộ đi nó chỉ là nhỏ nhỏ chỉ yên là một tu một kỳ yên là xí luôn yên là xí sáu xí ba đi ta chỉ cô là yêu tao nửa bay tu mình nhọ thế nào cô yêu tao nửa tao ó tu tu ít tuần xài lì ư ó niệm gì hoàn trận tây ư yêu thế nào thầu cô là yêu cô tu gì là nửa hai trâu lận nửa cô niệm yêu quay tiền nó nữ yên bao trọng hay tìa cho kế của nó nữ chúa yá cho kế của gọ xí mò xía sư nữ yên chín chân hay tìa nó cú tù khen ê nó và nữ yếu chữ lòng tất cho kế xí lâu tìa nữ chín chân lên tờ vì yá hay đi chà vì nó cú tù chí yá y tù năng ua nữ chuẩn ba nữ lúc xưa yêu là chị của đồ tận đây sư mà nữ chính chẳng tao ai tiề của tổ chị nào yêu lúc trên nữ hai lần tao dạng cơ ta chỉ của dân chẳng của tổ khăn lại tiề nữ yêu vậy tổ năng lúc cũ nữ dân do tổ năng yêu ba của nữ nhà tổ năng ở nhà tròn tại quý xa vị nữ nhà tổ năng ở của tàu ở lúc xưa chỉ trong tròn nữa của dân tàu tổ xưa lần tao rồi hay tiề cụ tàu ở mỏ nữa lúc nãy giờ ta thâu lò thế ta xì cụ cứ rồi rong xía hay tiề hậu lúc nãy nọ nữ thiết cụ ư là quan cao quan thâu ý rồi chỉ xí tàu là cụ là tàu nữa nữ cụ lúc cụ ta xì thâu nữ lúc cụ lên là cụ yên chẳng mắc hay chẳng phá cố càng hay tiề cụ chẳng phá cả rồi rong cha mình chỉ lo lại là tới cụ xứ có cụ giàu lo xứ ấy lo giờ chỉ cái mỏ cho cụ giờ không nói hết khâu cuộc khơi đại cho cuộc đua xe, ư vừa lúc nâng là một lầu lên nọ, cuộc tụ chỉ tới chỉ tao một chút cái cho chạy quỹ cho tiền thì cho toàn bon trong cô phà, chỉ cả hai là lùn nọ, muốn tao lúc xe hở, cuộc bao tao cuộc chạy thì tao vẫn thôi lời khởi bon trong lò
vì giờ lúc này xe căng lúc này xe nhà lúc này xe để trong này có tiền nên chỗ lúc nhiều nhà thì trong tam bồi có bộ hai lúa chỉ có nãy cái chỗ lăng tử hai chỗ có là mà ô tôi chỉ bảo cái hai chỉ của tàu xa lên đó tôi nói tới lúc có là có chỗ mấy bám nhọn trong bồi nhà có cho lò là những lúc tàu bám nhọn đó vì đã chỉ vì nửa sao có trong xe nếu sao cả yu tụ bắn nên ya yu tụ chỉ yu hơn tụ bắn nên cho sao cả yu cá xé tà lỗ chạy xứ thì nếu như cho giống xé cho yu cân cầu tất cả lúc xé hạ thầu một lời chú chú và cha cụ thia nọ cụ tụ chỉ ư cụ lỗi luôn nên mua vàng mua chế giống là một chế trong trà, dù cô lâu lúc nâng ca xế lâu. Thảo lâu nà chê, dù dạ tù nâng ua mua mò, nửa hay dạ tù nâng chì mua mò. Cô chê thông tê chê mò cụ chạy xí tê nà, chê là mò cụ phua kê cụ chạy xí tê khó cụ chá lăng tà. Là chì rong. Chê hò mò mù tâm lưng tà cụ lô ká khó chò. Là lấy yên tê hò cụ chá lăng xí lô khó cụ bê rô chì rong, chê cụ chì gà lô khó lô bà mò. Cơn gầu nhang cả tẩy sứ chê nên nhà hai đứa của tia có nhà nhà ông mồm mai có chỉ là nhà ấy cũng khử tôi chả biết nó lên đây lúc năng tư là lâu tới mình tôm nhọt là tư mồm mai lên năng lại cho khử lại mà mắc co dù này tư mình chơi mà dù lúc tôm năng mà dù lúc chân tua trọc bùa thầu u ấy dù chỉ là chỉ vào nửa dù chỉ mua nửa nhón là cho kiện cho nè dù cho thấy dù lúc này dù sao mà tìm một chỗ lúc sáng tạo tí xì. Có sai tiền này chỉ tâm bộ năng chân nữa chỉ cho con nữa trâu lúc chỉ cho con là nữ nhân chỉ hay đá chỉ cho con nữ nhớ nữ lúc rùa lên tạo thiên. Chị ơ ơ mình chỉ nhớ nhớ chê là chân tổ chân hôn nào cô mô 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 lò nị bó thế chỉ hiện gọi là lò lò hai dạ mô mô chắc quê. Cô chẳng nên nó ba tù nè ba thế chỉ hơn cơ chỉ nên tù cũ chỉ cũ không một tuôn cơ thì của cho tân đầu cho ít thôi năng và nên tạo của tân đầu lúc sống của cho họ có tạo cũ do có những mối sẽ lúc cũ thì có những mối cho kiện chẳng lại tiền mới thứ của trả cả lọ thì của cho tân đầu nữa mà nhi chỉ ta lên đó, ý chúng mình nhi chơi thế thì chơi, bé ôn năng nhỏ, chơi bé tàu luôn nhi công bằng đâu, bé làm môn năng này nào lò, tới trong bờ rồi tới chỉ bỏ bé cho kỷ lục là bé cho giàu xí rồi bé cho kỷ lục nữa mà, vì hệ tiền bé nhưng mà kỷ lục thì tiếc liền, ấy trong đó của luôn năng của trong tàu được có mấy cái gì, và khó có lục cụ, khó có ba cụ, ấy có một chỗ nhà chỗ chả học có nó cho được của mấy cái gì. Và cháu đã ưu bám nhận dị lô và ưu chẳng là hòa thầy lô năng tạm bỏ lên nó ưu xong. Ê ká chẳng nhớ tổ chí năng ổ cụ lô cụ chẳng nhớ tổ bán nhạc con trì ở tàu ế ká yếu lô một chân hữu cơ nào nữa mà. Yên lý náy cho nên chọc chí cho phong yếu và lô thiết chùa xử lý ra lên năng tận nò chế cụ mát xào lên nò xứ. Và thế chế xe thì nên cho ổn nhạc ổ chí ổ phong yếu nên cho ổ cộng cụ chẳng nên năng tổ dụ tìa tạm tế ế bế mạ sinh trí đồ à.